Ntolu mennu ka kawandoo ke, komiŋ ko m be daawa la, ka moolu kili ka naa Ala kaŋ. Ntolu le ɲanta wuli la ka moolu walimu ka Ala fo i ye. I la suwolu kono, i la karicewolu, i la jaamaŋolu kono. Ntolu le ɲanta i walimu. Silaŋ niŋ ite ye moo soto, meŋ ye wo moolu kafu ɲoo ma, ite maŋ a kalamuta. A ye a la naafuloo bondi a ye tenti kuyaŋo la, a ye i loo. A ye a la naafuloo bondi a ye siiraŋolu kafu ɲoo ma. A ye a la waatoo bondi ɲiŋ porogaraamoo pulaanoo aniŋ ka a ke, wo ka waati jamaa, a ka meŋ taa silaŋ feŋ te ite kaŋ, wolu be kafuriŋ ɲoo ma. Ite ye naa Ala fo i ye, wolu ka sii ko muhaadaroo maŋ futa. Kaakuyaa baata le, haqiqatan. Wala wo muhaadaroo meŋ alitolu ye feŋo bee kafu ɲoo ma le, ali ye naa a nooma. Foloo foloo, hani m be sabatiriŋ meŋ to, m be sabatiriŋ ɲiŋ dinkiraa la. A si ke noo siiɲaa jamaa, i ye wo le ke, i ka taa i nooma le fo niŋ i ye sii le suwo kono. I ye a faamu? Doo ate danna wo la, a be a fo la i le faŋo, ali be motoo wulindi la, ali ye n nooma n na suwo kono, ali ye n samba, ali be m murundi la. Ali be m murundi la. I si naa sii fanaŋ temboo doo be porogaraamoo ye a dii i la le, fo waati janfaŋ, a si ke noo biriŋ kari, lookuŋ wo lookuŋ bee bambandi le. I ye a faamu le? Muhaadara luŋo, i ye muhaadaroo ke le ko a taamata. A taamata a maŋ sara, alitolu be siiriŋ. Wala nte temboo doo be nte ka naa doolu ye n kooli, i ye a fo ko wallahi soomandaa ŋa muhaadara soto, bari ko muhaadaroo ɲiŋ maŋ a kalaŋ, wala biriŋ soomandaa m be a kooli kaŋ fo i si naa baŋ. Nte fanaŋ ka a fo ali ye nte la bula doo fo ti, bari n fanaŋ ti naa. Haa. Wo kamma la ɲiŋ ɲanta ke la hakkilituu baa ti. Ɲiŋ ɲanta ke la hakkilituu baa ti. Niŋ moolu ye i kili, kana moolu la porogaraamoo tiɲaa. Niŋ moolu ye i kili, kana moolu bataandi. I ka ite le kili puru i ye baraajoo soto. Wo kuu la i naa bataa i nooma, i si a munta ko ite mu, hani peresidaŋo tambita wo la le. Muŋ na a jarita wo fanaŋ ne la duŋ baa.